Tegan. Dwi'n mynd i ysgol gyfyn Gwynlliw. Helo, fy enw yw Emily a rydw i hefyd yn disgybl yn ysgol gyfyn Gwynlliw. Helo, enw fi yw Ben Murphy a rydw i hefyd yn disgybl yn ysgol gyfyn Gwynlliw. A enw fi yw Tegan a dwi hefyd yn disgybl yn ysgol gyfyn Gwynlliw. Ie, nes i joio hynny, oedd yn diddorol iawn a ges i fath o gwelediad i fewn i be mae pobl ifanc yn credu amdano gwleidyddiaeth. Naeth i ddim gofyn cwestiwn fy hun, ond ar ôl clywed rhai o'r cwestiynau pobl eraill rydw i'n deall lot mwy amdano beth sut fi'n gweld gwleidyddiaeth ag pobl ifanc. Felly rydw i'n joio hefyd. Wel, nais i cwestiwn y sylweddolais bod o'n i'n categoreiddio gwleidyddion ble fi'n yn personol yn cael pryd mae'r gwleidyddion yn categoreiddio fi, felly roedd y cwestiwn wedi cael ei ateb.